ada beberapa ruangan-ruangan gitu, tempat-tempat di sini yang ada. Oke. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini ruangan-ruangan. Wih, kayak gitu ya. Ada suara anak kecil, weh. Dari sana arahnya, weh. Hah? Yo, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Bayu Aventurir. Dan masih tetap di jalan-jalan malam. Oke, sobat-sobat Aventurir, kali ini saya berada di salah satu bangunan masih di Jawa Timur, tepatnya masih ya di Kabupaten Malang ya. Dan kali ini kita akan telusuri sebuah bangunan tua yang sudah ditinggalkan bertahun-tahun dan sampai sekarang pemiliknya itu nggak diketahui siapa pemiliknya dan fungsinya apa tempat ini dulu. Seperti apa penelusuran kita kali ini ya? Tetap ikutin saya. Jalan-jalan malam, yuk kita jalan. Yuk, oke sobat-sobat Aventurir. Ya, ini pintu masuk. Kita udah dihadirkan dengan apa ya, berkas-berkas berserakan seperti ini. Ya, oke, kita telusuri ya, lebih masuk ke dalam ya. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan ini berkas-berkas apa ya, buku-buku ya, kayaknya bekas percetakan deh ini. Dan masih terdapat banyak sekali barang-barang di sini. Ini apa ya ini ya? Oke, kita telusuri ya, ruangan demi ruangan ya. Oh, ini apa, kayak semacam garasi gitu ya. Oke, kita telusuri ya. Dan di sini ada, iya kayaknya ini bekas perkantoran anu deh, advertising deh. Dan ini bisa dibuka nggak ya? Oh nggak bisa. Nah, ini ada ke belakang itu kayaknya rumputnya udah pada rimbun. Ini juga dipenuhi tumbuhan-tumbuhan. Dan ini ada piano uang PKK. Banyak ini ya. Kayaknya ini perkantoran apa ya? Ini perkantoran advertising, percetakan. Dan ini kita akan masuk, cuman kita nggak tahu masuknya lewat mana. Kayaknya mungkin agak sedikit nakal. Kita masuk lewat jendela ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Bentar. Ups. Ya. Halo, assalamualaikum. Dan ini masih banyak meja-meja. Properti yang berserakan ya. Halo, assalamualaikum. Ini juga masih ada meja-meja. Ada salon. Wah, mungkin agak aku terangin dikit ya. Oke. Nah, seperti ini. Halo, assalamualaikum. Dan wah, ini kayaknya ruang utama ya, ruang tamu ya. Ruang tamu. Dan
sobat-sobat aventurir, kalian lihat lantainya, ini masih lantai apa ya? Masih lantai yang lama banget, lantai zaman Belanda ya. Dan ini ada ruangan, masih ada kursi, meja dan halo, assalamualaikum. Nah, ini lampu-lampu, kaca, dan ini ruang berkas-berkas, mungkin terkunci ya. Nah, wah, sebenarnya rumah ini masih terawat dengan baik ya, dan itu kayaknya untuk bangunan sendiri itu udah banyak direnovasi karena kerangkanya udah pakai kerangka besi baja. Ini masih ada. Ini kayaknya rumah ini belum lama deh ditinggalin ya. Belum lama ditinggalin deh tempat ini. Oke. Ya. Aku betulin dulu ya. Dan iya belum lama loh. Tempat ini belum lama ditinggali. Dan kayaknya ada beberapa ruangan-ruangan gitu, tempat-tempat di sini yang wow, wih rimbun banget ya. Karena rimbun banget ya sobat-sobat, aku nggak bisa ke sana karena rimbun banget dan menurutku juga nggak safe gitu loh. Karena bisa jadi ada ular kah atau apa, nggak safe banget untuk ke sana. Dan mungkin kita hanya bisa maju sini. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan sebuah kamar-kamar ya sobat-sobat aventurer. Dan itu juga ini rumah loh. Ada rumahnya juga loh. Cuman kita ke sana nggak bisa aksesnya. Karena kayak gini, tinggi banget. Nah, ini aja udah nggak bisa kita ke sana. Oke. Wah. Lumayan ini ya. Halo, assalamualaikum. Oke, kita coba untuk ke sana lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, hampir aku halu. Kayak ada itu kan kain gorden. Dan ini kayaknya dulu bekas kos-kosan deh. Kok listriknya udah pakai token ya? Oke lah. Ya. Nggak tahu. Dan halo, assalamualaikum. Jadi emang di tempat ini dekat sama rel kereta api ya. Makanya kita ada suara bel kereta api. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan ini kayaknya ada jalan nih yang bisa saya ada. Oke. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini ruangan-ruangan. Nah, dan ini udah pakai token loh. Halo, assalamualaikum. Nah, udah pakai token di sini. Dan ini nggak bisa, jelas nggak bisa, ke sana juga nggak bisa kan. Nah, ini tokennya hidup. Oke. Sayang sekali ya. Tempat ini harusnya bisa difungsiin lagi loh. Kalau dibersihin ya. Dan itu kayak semacam ruangan-ruangan gitu. Mungkin aku akan terangin lagi. Nah, dan nyamuknya sih banyak. Halo, assalamualaikum. Wah, kayak gitu ya. Wih, kok ada suara anak kecil weh.
Weh, dari sana arahnya weh. Hah? Ya, ya udah, gua aku nggak mau halu-halu atau gimana. Yang pasti tempat ini sayang banget ya. Dan ini ada ruangan. Halo, assalamualaikum. Oh, hanya ruangan kosong ya, kayak ruangan kamar. Halo, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, oke, oke. Ya, kita udah telusuri ya. Sayangnya ya kita nggak bisa ke sana karena kalian lihat sendiri nih. Wih, gila rimbun banget gitu loh. Dan tinggi banget. Kalau yang di sini ini masih bisa kita akses. Tapi kalau yang di sana nggak bisa karena udah ketutup tumbuhan-tumbuhan yang tinggi banget gitu loh. Nah, oke, sobat-sobat Avanturer, ya sayang sekali ya kita nggak bisa ke sana. Kita nggak bisa tahu. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam, asem bajigur. Hampir aja aku halu itu gorden. Wah, nggak pakai gitu. Dan kita udah keliling-keliling ya. Kita keliling-keliling, kita nggak tahu ini ada apa di sini. Kayaknya lucu banget gitu loh kalau ada something yang aneh-aneh gitu di sini ya. Oke, mungkin aku terangin lagi. Nah, ini jadi kondisinya seperti ini, sobat-sobat Avanturer. Oke. Ya, nah ini udah rimbun banget ini ya. Kalau ke sana tadi kita bisa lewat sini. Cuman kalau yang ke situ udah rimbun banget. Dan nggak mungkin aku untuk masuk. Oke, kita balik lagi ke ruangan dalam. Ya, astagfirullah. Dan seperti ini, sobat-sobat Avanturer. Kayaknya ini berusaha untuk difungsikan lagi deh. Dan aku yakinnya kayak bekas perusahaan advertising gitu. Gila. Dan juga ini sirkuit kelistrikannya juga udah diperbaiki. Kayaknya rumah ini ya mudah-mudahan lah difungsikan dengan lebih baik lagi ya. Kayaknya keren banget sih tempat ini. Ya. Dan apapun yang halo, assalamualaikum. Aduh, aku astagfirullahaladzim. Ya Allah. Aku lihat sesuatu ya. Ya udahlah. Ya. Oke, aku niatnya di sini explore tempat dan nggak pingin yang aneh-aneh dan mengganggu yang aneh-aneh, dan aku juga nggak mau diganggu ya. Kalau mau muncul aja. Hah? Ajar ya. Oke, sobat-sobat Avanturer ya, maaf ya aku agak emosi karena aku nggak suka memang ada suatu ya visual-visual yang memang halu sih, halu Bandung, kok kayak ada orang lewat barusan, setan. Dan ya elah, dari mana sih kalian ini? Apa sih yang bikin aku halu di sini ya? Aduh, aku halu sungguhan ini di sini nih. Bikin halu tempat ini ya. Sumpah bikin halu. Dan ini udah mulai dirapiin ya untuk masalah instalasi kelistrikannya. Ini juga nggak bisa dibuka karena terhalang sama ini meja. Oke, kita balik lagi ya. Ups, ya. Ya. Aduh. Oke, sobat-sobat Avanturer. Ya, setelah kita telusuri tempat ini dan banyak barang-barang
berharga. Di situ juga ada terdapat DVD room. Ini juga masih ada file ya, tempat menyimpan file-file penting ya. Oke, lemari file. Oke, saya akhiri dulu ya. Ya, sobat-sobat aventurir. Ya, seperti biasanya setelah kita keliling telusuri tempat ini dan apapun yang ada di dalamnya, keep positive thinking, jangan mikir yang aneh-aneh. Dan mungkin yang tercipta mitos tentang tempat ini ya cuman karena tempatnya terbengkalai, kotor, nggak dibersihkan, ya jadinya serem. Oke guys, jadilah manusia yang smart. Oke. Dan saya ingetin lagi, buat kalian jangan lupa untuk subscribe, like, dan share sebanyak-banyaknya, serta komentar kalian untuk kemajuan konten saya. Dan bagi kalian yang menyukai video saya, jangan lupa nyalakan tanda lonceng supaya kalian gak ketinggalan video saya. Dan akhir kata, saya Bayu Aventurir mohon diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jalan-jalan malam.